Bueno, buenos días, mire, vamos a proceder un batido de cambur. Como lo ven muy bien el cambur, ahí como está el maestro Eloy, va a proceder el batido de cambur. Hay que grabarlo porque ¿qué más toca? Hay que hacerlo a juro porque no tenemos más nada. Y mire, ahí va la licuadora. Como ve, la gente que sea humilde y tenga un motorcito, o le regale un motorcito de esto. Mire, véanlo muy bien, enfoca la cámara, Luis. Mire cómo lo ven, tienen que ver, buscan una cuchilla y la ponen al motor. Y mire, así como lo están viendo, ve una licuadora. Mire cómo ven, cómo está el vaso. Y está licuando. La gente que sea pobre tiene que ver eso para que fija, pega corriente, para que vea, mira, muy bien como ven todo, mire cómo se licúa. Y bueno, esto es lo que esperamos. Estamos haciendo bueno, como se dice aquí en el pueblo, merengada para comer. Mire cómo quedó la merengada. Mire, estamos procediendo la merengada en una taza. Así como vieron la merengada en una taza, van a ver la otra merengada. Mire cómo se ve. Mire cómo se ve la merengada. Ahí está la merengada. Mira todo lo que llevamos, mire. Una parte se está poniendo negra porque lo que pasa es que tiene... Ya, espérate ahí que mire cómo vamos a hacer. Tiene rato ahí. Tienen que ver. Y mira, ahí está una leche que nos encontramos en el bote de basura. Mira. Mire. No, mentira. Miento. Esa leche nos la regaló. La compramos en Barina. Mire, como pueden ver, el azúcar con la leche. Vamos a batir azúcar con la leche. Mire cómo se ve. Mire cómo está quedando la mermelada. Mire, como están viendo. Mire, todavía le falta un poquito de agua para que quede un poco más agua. Como ven el chorro de agua, están viendo también la mermelada. Miren cómo hay que cerrar la llave. Miren, así como ven la mermelada aquí, está muy rica. ¿Está sabrosa la mermelada? Sí, ¿sabe? Mermelada, mira, mi hermanita. Eso es todo. ¿Quedó buena? Y bien buena. Eso es todo. Adiós.